Primo saeclo post Christum natum, Roma summum gloriae suae cumulum pervenit. Quid est hoc? Hoc est urbs, ecce urbs. Sed quid est urbs? Roma est urbs, Londinium est urbs, Athenae est urbs, est ne Carthago urbs? Ita Carthago est urbs, haesunt urbes. Ego urbem habito, in urbe sum. In urbe Melburnia sum, Melburniam habito. Et tu, habitasne urbem? Esne in urbe? An habitasne ruri? Esne ruri? Ego urbem habito, urbem Melburniam habito. Et hodie urbem spectabimus. Sed quam urbem spectamus? Urbem Romam spectamus? An urbem Londinium spectamus? An urbem Athenas? Quam urbem spectamus? Quae urbses haec? Dunc, Romam affluebant multi homines melioris vitae spe electi. Ah, haec urbs est Roma! Est Roma! Qualis urbs est Roma? Esne Roma magna an parva? Magna an parva? Roma est magna certe, Roma est magna, Roma non est parva, sed magna. Et fortasse, homines urbem Romam videbant et dicebant, oh, haec urbs est magna, Roma est magna, et volebant Romam habitare. Volebant Romam ire, et Romae manere, et habitare. Quod homines Romam habitare volebant? Multi homines? An pauci homines Romam habitare volebant? Multi an pauci? Ah, multi homines Romam habitare volebant? Nam Roma magna urbs erat. Ubi Romam videbant, multi homines dicebant, oh, Roma est magna et bona. Sed eratne Roma bona? Eratne Roma bona omnibus? Attamen plerisque Romae habitantibus vita quotidiana parum amoena erat. Oh, alis hominibus Roma erat bona. Alis hominibus Roma non erat bona. Cur Roma non erat bona omnibus hominibus? Roma magna et pulchra urbs erat, sed non omnibus bona? Qualis est vita hominum Romam habitantium? Est ne vita Romae bona? Non bona omnibus hominibus, ecce. Fere decies centena milia hominum acervatim aevum degebant in agro tredecim kilometrorum quadratorum. Decies centena milia est magnus numerus, est maximus numerus, est milia miliorum, est maximus numerus. Multi homines Romam habitabant. Multi, well, plurimi homines erant Romae. Oh, quot homines Roman habitabant? Decies centena milia homines Romam habitabant. Tot homines! Et quod tot homines in una urbe habitabant, vita Romae non tam bona erat. Obstantibus collibus, non tam facile erat urbem extendere, quam aedes in altum educere. Uni divites domus planas habitabant. In urbe Roma erant domus altae et domus planae. Domus planae non altae sunt.
Romae erant domus altae et domus planae. Multae domus altae erant in urbe, sed non multae domus planae. Non tam multae domus planae erant. Domus planae rarae erant in urbe Roma, et qui domus planas habitavant? Divites. Viri divites. Qui sunt divites? Vir dives habet multam pecuniam, multum argentum, multum aureum. Viri divites habet multa. Viri pauperes habent pauca. Divites domus planas habitavant, sed pauperes illi qui non divites sunt, pauperes domus altas habitavant. Multi pauperes erant in urbe, et multae domus altae. Pauperes domus altas habitavant, sed illae domus altae vocabantur insulae. Insulae? Non sicut insulae in aqua, non sicut insulae in mari. Hae insulae sunt altae domus in urbe sitae. Alta aedificia altae domus sunt insulae. In vallibus radicibusque collium stabant insulae. Domus scilicet conductigiae, saepe male constructae, quae omnes simili aspectu erant. Insulae saepe male constructae sunt, non bene constructae, sed male constructae sunt multae insulae. Quid si tu domum male constructam habites? Fortasse domus tua cadat! Eho, domus cadit! Insulae male constructae saepe ceciterunt. In plano earum loco erant omnis generis tabernae. In plano loco, in terra, erant tabernae, multae tabernae. Tu poteras multas res ibi emere. Fortasse cibum, fortasse vestimenta emere poteras. Facile erat ad tabernas ambulare, quod in terra erant. In plano loco erant. Mihi placet ad tabernas ire. Placet ne tibi ad tabernas ire? Mihi placet. Sed non multas res emo. Tantum spectare mihi placet. Ego res specto, sed non emo. Quid tu facis in tabernis? Emisne multas res anspectas? Ego specto. Tabulatum superius non habitabatur, sed fortasse pro reo, aut pro dormitorio erat. Narrator nescit quid sit in tabulato superiore, sed fortasse erat horreum. Quid est horreum? Horreum est locus ubi frumentum ponitur. Frumentum est in horreo. Et quid est dormitorium? Est locus ubi homines dormiunt. Oh, dormiunt. Supra erant inter duo et quatuor alia tabulata, ubi erant aptationes conductigiae, genacula vocatae. Quanto celsiora, tanto miseriora et angustiora erant genacula. Ali homines pauperes erant? Ali pauperiores, et ali pauperrimi erant. Pauperes multos gradus ascenderunt. Pauperiores plures gradus ascenderunt. Pauperrimi plurimos gradus ascenderunt. Oh, tam fessi erant pauperrimi tot gradus ascendentes. Et celsissima genacula domus pauperrimorum miserrima erant. Celsissima genacula erant minima et miserrima.
sub teguris vivebant plerumque operarii cum suis familiis. Incolae nonnisi scalis lignes ad motis, gen acrum sum adire poterant. Qui sunt operarii? Operarii sunt homines qui laborant. Operarii diligenter laborabant, diu laborabant, sed non multum pecuniae habebant. Operarii et familiae suae parva genacula, parvas domus habitabant. Quas scalas insulae dominus si mercerem habitationis non acceperat, omnino removere paterat, sic inquilini expelli solevant. Oh, si pecuniam domino non dederunt, homines qui insulas habitabant, expulsi sunt. Eheu, vita Romae non bona erat omnibus hominibus, si non dives eras. Vita nec facilis, nec bona erat.